Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Ингье чирвилерин суварин югъни алатна, аялар школайриз партайрихъ ацукьнава, ясли-бахчайра чпин кӀвалах-кардик акатзава яваш-яваш, тӀугъвалдиз килиг тавуна. Къе чи передачада иштиракзава райондин образованидин управленидин аялрин яслийрин месэлайрин рекьяй пешекар Шехбабаева Жаннета Беринговна. Жаннета вах, инал чун лагьайвал, башламиш хьана кӀвалах школайрани, девир исятда алайди тӀугъвалдин азар чкӀана, гьадак четинвилер ава, гьакӀ хьайила кӀвалахни яваш-яваш кардик акатзава вири чкайра. Школайрани чеб чпи расходмишна кӀанда патахъай, перерывдин вахтунда аялар сятер, минутриз ахъайна амизва. И яслийрин месэла патахъай куь рекьин пешекар яз квевай вуч лугьуз жеда, кӀвалах гьикӀ тешкилнава исятда? Пуд ясли-бахчади кӀвалах башламишнава, амма авазва вичин аялар кьабулунин къайдаяр. Къайдаяр авазва. Сифтени-сифте бахчайри кьабулнава диде-бубаяр кӀвалахал алайбур. Кьвед лагьайди кьабулзава льготный хизанар, кьвед-пуд аялар авай хизанрин аялар. Ва гьакӀни четин гьалда авай гьахьтин хизанризни килигзава гьелбетда. Исятда гьакӀ эгечӀнава, гележегда гьа кӀвалах къайдадик акатайла и сагъламвилин месэла гваз. Гьелбетда, пуд садик ахъайна чпин кӀвалах давамарзава абуру, ийизва. Аллагьди сагъвал гайитӀа, муькуь бахчайрини яваш-яваш чпин кӀвалах башламишда. ТӀалабун я районэгьлийривай къалабулух къачур тавун, тез пача тахьун. Эгер гьахьтин четин месэлада авай хизанар аватӀа, атана управление образованиядиз тӀалабда лугьун, килигда гьарда вичин индивидуально гьардаз килигна, аял жезмай кьван ракъуриз алахъда бахчадиз. Исятда вахт гьелбетда чӀуруди я, коронавирусди гзаф чкайра квазни кьазвач, аквазва гьикьван кьиникьар хьанватӀа и тӀугъвалдихъди. ГьакӀ хьайила и карди гьелбетда мукъаят кваз экечӀна кӀанзавайди. И диде-бубаяр наразивал гьадалай суй ман кӀанда, вири санал кьабул жезвач. Авазва, арзаяр къвезва уже диде-бубайрилай, ида аял кьабулзава, ада аял кьабулзавач. Аялар вири сад я. Им кьабулна, ам кьабулна авай туш. Сифтени-сифте гьа и положениеда Роспотребнадзорди акъудун вири кьабул жезвач аялар. Вучиз лагьайтӀа Роспотребнадзордиз вичин требованияр ава, истемишунар. Гьабуруз килигна гзаф аялар кьабулдай ихтияр авач. Абур ксурдалани аялар чпин ограничение, къайдаяр ава, гьабуру арада туна кӀанзава чка. Аялриз тӀуьн гудалани гьабур са столдихъ ацукьдай ихтияр авач, са столдихъ кьве аял ацукьарна кӀанзава, генани расстоянияр туна кӀанзава, яни. Гьавиляй гьахьтин ограниченияр авайвиляй вири аялар исятда кьабулдай аялрин бахчайриз возможность авач. Наразивал хьана кӀандач гьелбетда. Наразивал гьелбетда хьана кӀандач. Чир хьана кӀанда, намишна кӀанда кӀвалах. Атурай, эгер аватӀа гьахьтин вопросар, четин месэлада авай хизанар аватӀа, арзаяр къвезва, чаз вун агакьзава, атун тӀалабда, лугьун тӀалабда управление образованиядиз, килигда гьарда вичин ситуациядиз килигна, жезмай кьван аял ракъуриз алахъда. Ну, къалабулух къачун герек туш. Гьабур генани чи агьалийриз чир хьун патахъай, аялар ясли-бахчайриз кьабулунин къайда гьихьтинди я, гьакӀ рикӀел хканатӀа. Сифте диде-бубаяр кӀвалахал алайбур. Арзаяр гудай ихтияр виридаз авазва, заранее, виликамаз. Очередь акъвазна кӀанзава, аял хьайи къалай диде-буба атана управление образованияда абурувай очередьда аял тежезва, МФЦ-да тежезва очередьда. Очередьда аял обязательно хьана кӀанзава. Диде-буба вуч мукъаятдив хьана кӀанзава, атана аял вичин акъвазарна очередьда, вичин вахтунда аял фидайвал. Къвезва чӀехивай вахтунда арзаяр, гьа и йисуз и вацра атана, абуруз ахпа сад лагьана кӀан жезва садикдиз физ. Жезвач гьа месэлани, вучиз лагьайтӀа очередь авайди я вичин къайдадикди, льготникар авайди я, льготникар авазва гьана, вичин очередда, вичин къайдада, программада аялар физвайди я ясли-бахчайриз. Гена квез лугьудай гаф сад аватӀа диде-бубайриз чна. Еке тӀалабун я диде-бубайрихъ исятда тез пача куткун тавун, пуд садикди ма чи чпи кӀвалах башламишнава, амай ясли-бахчайрини чи администрациядин куьмекдалди, Роспотребнадзордин истемишунар кьилиз акъуднава, акъудни ийизва. Яваш-явашди муькуь ясли-бахчаярни кӀвалахик акат хъийида. Тез пача куткун тавун. Тез пача куткун тавун. Чухсагъул.